Beginilah aksi lucu dan tingkah kocak para peserta lomba gerak jalan tingkat sekolah dasar di Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan. Lomba yang digelar setiap tahun ini dalam rangka menyambut hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Pada lomba gerak jalan tahun ini, diikuti 59 peserta regu sekolah dasar dan dari perwakilan 7 kecamatan sekabupaten Baru. Para peserta lomba gerak jalan ini menempuh rute perjalanan cukup panjang hingga mencapai 3 km. Rute start dimulai dari lapangan sepak bola Sumpang Binangae, selanjutnya melewati Jalan Jenderal Sudirman, kemudian melewati Tugu Payung di Poros Baru dan berakhir di kantor bupati. Para peserta lomba gerak jalan pun begitu semangat meski matahari cukup terik membakar kulit. Dari Kabupaten Baru, Tim Liputan, PJR Channel.